di pale. Kalau ada. Istilah ya. Nah, ini dokumentasi. Kita baru kita apa? Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas solihin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kilebbirie nennia kitanreng alebbirenna, pappamalempikkeng maneng, toana malempikkeng, ye engkai pada hadere siollong-pollong makkatudang-tudangeng ri lalenna ye wettu mabbarakkaewe. Guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama yang sempat hadir pada kesempatan ini, bil khusus kepada keluarga besar almarhumah ya, almarhum Haji Muhammad Rafi yang lewat alena Dengku Ustaz Wahab memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah yang kedua pada malam hari ini. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu. Nato engka maneng lesu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, wa ilaihi raji'un. Agi iya-iyanna engka apolenganna pole Puang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu, engka malaika'na Puang Allah Ta'ala riasengnge malaika Israil. Biasa to makkada malaikat maut. Engkaki iyaro najemput tacciddi-ciddi, nafattamaki ri lalenna codori'na kuburu'e. Alena tomatoakki almarhum Bapak Haji Muhammad Rafi. Engkaniro menre'ni kartunna, menre'ni nomoro'na. Pada akhirnya ternyata kematian itu tidak memilih dan tidak memilah. De' nappile-pile tomatoakki. Rela atau tidak rela, siap atau tidak siap, mesti siapkangngi aleta. Ya. Pas seandainya nawarekki pilihan Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, keluargana Haji Muhammad Rafi, walaniga keluargamu, tomatoammu, silessuremmu, iyarega na de'?" Seandainya kita dikasih pilihan seperti itu, tomatoakki, pasti makkedaki, "Ajjasana, Puang. Melo mopaki mewa siraga-raga alena almarhum Bapak Haji Muhammad Rafi, lo mopaki mewa sipakario, sipakarennu." Ya. Seandainya kita dikasih pilihan seperti itu, pasti pilih mana iyaro. Tapi apa yang terjadi, tomatoakki, ternyata de'gaga yaseng mappakoro. Denre aya'na Puang Allah Ta'ala rampeki makkeda, "Likulli ummatin ajaling." Tungke-tungke tassiddi umma engka maneng ajjalenna. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko poleni ajjalenna iro tassiddi tau, tau wedding toni tu ipamunduru sikalice, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, tau wedding to ipamaju. Jadi yasengnge ajjaleng tomatoakki anu genne-genne. Purana atoro'ni Puang Allah Ta'ala, purana passukku Puang Allah Ta'ala dalletta. Siaga dalle anreta, siaga dalle jokkata, siaga dalle enutta, purana paggenna Puang Allah Ta'ala. Ye kucappuni dalletta akkilino, iyanatu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Selama engka mopa dalletta depa. Makana to biasa engka silessuretta lumpuni, mateni. Nekia malessi-lessi mopa kasi manre, malessi-lessi mopa minum, alhamdulillah. Magai, cappuni dalle jokkana, tapi engka mopa dalle anrena, engka mopa dalle inunna. Ada keluarga kita, engka silessuretta, tennulle toni jokka, tennulle te manre. Dipatiku rumah sakit, diinfus, alhamdulillah, infus masih masuk. Tapi kadang memang engka silessuretta iyaro ipattami infus e, memang tubuh ini sudah menolak. De metto melo tama. Aga bettuanna bahu, aga bettuanna makkeda, genneni tu dalle'mu. Ye ku genneni ero anreta, genne manenni ero dalleta ro, dalle anreta, dalle enutta, dalle jokkata. Maka pada akhirnya semua kita akan kembali menghadap Allah, wa ilaihi raji'un. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi magi pale biasa di makkedaki pura napaggenna Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan, tau wedding toni pamundu, tau wedding pamaju. Tapi terkadang yero de napajaki melo doang. Eh, Puang, kasi tapalamperi umurukku. Nah? Bahkan ada doa khusus bagaimana memperpanjang umur. Ye ku ita denre aya'na Puang Allah Ta'ala, ya mana kaje to yello si melo mappattama-tama, na makkeda Puang Allah Ta'ala, pura de, tau wedding tu ipamaju, wedding ipamunduru. Bahkan biasa tu engka pota ana'ta ulang tahun to. Kipatoni lilinna aga elotta biasa. Ha? Panjang? Panjang umurnya. Panjang umurnya itu. De to makkeda panjang ajalnya. Kenapa tidak seperti itu? Kenapa bukan panjang ajalnya? Kenapa panjang umurnya, bukan ajalnya? Ternyata antara ajal dengan umur itu beda. Engka tau malampe ajjalenna mafonco umuru'na. Engka tau mafonco ajjalenna malampe umuru'na. Nah, tegana iyaro kira-kira? Ternyata iyaro yasengnge ajjaleng, usia itu berkenaan dengan angka. Siaga jumlana usia tomatoakki Haji Muhammad Rafi, tomatoakki? 73. 73 ya? Wah, mega tu. Iya. Ko iya pribadi syukurna kulle rapi, alhamdulillah. Pak, saya umurku makkukkuewe kurang lebih 43 tahun. Na degaga uja nulle jaming aleta makkeda ya urapi mega 44 taung iyarega na de. Jangankan 1 tahun, siulenna bawa de ulle jaming aleta makkeda itamba siuleng ya de, de. Jangankan 1 bulan, 1 minggu, bahkan 1 jam. Degaga. De ulle jaming aleta. Pak, iya tu yasengnge amateng silolo-silolona ko melo pole. Kenapa? Kematian itu adalah sahabat terdekat kita. 24 jam narunrakki. 24 jam narunrakki. Iya. Alena tomatoakki almarhum kurang lebih 70 berapa? Tiga ya? 73 tahun. Ye kuloki mitei hadisena Nabitta. Makkedai Nabitta, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Yero iya umurunna ummakku, iye megae, iye megae. Baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 itu termasuk almarhum. Di atas 70 itu engka mo tu, tapi makurang. Jadi, pappada alena almarhum tu 73 taung, berarti engka mo tu, tapi makurang tu. Iya tu megai 60, 70 tahun. Toh? Pada alena dinda, siaga ni umur tang, siapa kue? Usia, Pak, sekarang? 32. Oh, malolo. Malolo mopa. Ya, ku 32 taung, ku loki makkita hadisena Nabitta, ya, engka mopa 22 taung. Wah, masagena mopa. Wah, masagena mopa. Majjanci. Ko alena Petta, anu kata. 60. Oh. Tanranna alena di banda pulona ke manu ke, Pak, alena tona bakka kopinna koro yolo. Idi de gaga tahe. Nah, silengeng sedding silengeng. Ya. Kurasa ero anu pesanan khusus. Iya. Iya, spesial kawan. Iya. Kurang lebih 60 tahun tadi. Coba. Jadi makkedai Nabitta, umurunna iya ummakku 60, 70 tahun tu mega. Nah. Pokokna nalaladde ni garisi. Iya. Tapi kan timelloki denre, wah kasi tetamba-tambaengka. Timelloki to, tetamba-tambaengka. Iya. Nah, itu kan. Jadi 60, 70 tahun. Makanya tuh PNS itu, kungka silat suruh kue PNS, masa pensiun itu kan, kalau dia fungsional 60 tahun toh. Kalau dia struktural itu 58 tahun. Masa itu pegawai kantor kan, dia 58 tahun. Kalau guru, 60 tahun, karena dia fungsional. Ya. Masa 60 tahun, 58 tahun, 60 tahun, pensiun. Nekuloki makkita denre ye, hadisna Nabitta, sebenarnya itu pesan moral negara kita. Kade pappesoni. Mappesoni timurusu itu kertasana kantoromu tu. Magai, makawe no mate. Jadi pensiun itu maknanya sebenarnya makawe no mate. Toh? Tapi kan biasanya kita salah memaknai. Pensiun ni, wah, cakindi-kindi mo. Ya. Malessi mopa jokka mabbola ronda. Sibawa anak muda. Pokokna tette 3 to subu nappa lisu. Iya. Apalagi ku kametona domeng-domeng. Aja. Bah. Liwe' ta, ya, Pak, domeng totta. Ya, aku domeng to liwe' muji ladde. Bah. Hei, pada ladde kata. Iya. Iyaro yaseng cule-cule. Tapi de' namarigaga, yang penting ku pole sempajangnge. Massempajang si. Yasengnge cule-cule kan itu permainan, senda gurau, ndak ada masalah. Ya, karena itu juga hiburan. Pappada meto tu cature, toh? Itu pada meto cature. Ya, iya metu nasala ku engka duina tama koro, boto ni sanna. Lessi ceritane ro. Lessi ceritane ro. Iya. Coba. Itu toh. Ini yang pertama. Jadi 60 tahun, 70 tahun, hati-hati ki koro. Tapi ka makkukue, ita keadaangnge ta makkukue. Biasa makkada ka iyaro malaika mau ita sabanna massembarang mani. Wita keadaan makkukue. Mennengngi umpamana engka lo nala koro tappa engka mabela koro ado tappa engka koro tudang-tudang sebana wala yolo. Sabanna rita mappakoro. Kenapa? Coba lihat. Tatama-tama ke gere ku kotae. Cede-cede kasi kecelakaan, cede-cede silleppo sininga maneng ro, anak malolo maneng. Kallolo, anak sikola. Sama si teringat dulu waktu sama si di kampung. Waktu ku ya to Soppeng apa iya, to Soppeng ya. Gara ladde ya ro ku kampung ero. Engka tu biasa ku tengnga benni. Tappa tette-tette siddi, tappa engka sera, tappa gora, kada, "Koa, koa." Tappa lariki tu. Ala macoe, taro maloloe. Ya, istilahnya ro ku kampung ero, asal ka sera, wala pamakalari mana, ala macoe, taro maloloe. Seakan-akan ritu makkeda ero, ero to malolo de gaga lalenna mate. Tapi coba gare makkue. Wai, egana alaleng yasengnge amatengeng. Dena weddikki makkeda ya, de to padampi 25 beta, de, de wedding. Setiap orang harus selalu mempersiapkan dirinya. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itokul riya. Wal tanzur nafs, pada paressa alemu." Jadi nasuro Puang Allah Ta'ala paressa aleta. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, engkanaga. Nah, ini tatani gare aleta he. Ketika nanti suatu ketika malaikat maut mendatangi kita, jadi Puang Allah Ta'ala siap moko kah? Toh? Apakah kita siap untuk itu? Nah, jadi natanaki Puang Allah Ta'ala, makanya siap moko kah? Siap moki. Paressa aleta. Iya. Harus kita memeriksa diri kita. Ya. Kenapa? Nasaba deni risseng makkada uppanna iyaro Puang Allah Ta'ala najempukki. Makanya Puang Allah Ta'ala sebelum itu datang, taparessa-paressa maneng alemu, engkanaga bokomu tu. Ya. Apalagi de tenna tu engka matu malaikatku nasa Puang Allah Ta'ala najempukko tu. Makawe ga kuburu koe? Makawe. Mabela-bela mo. Iya, mau tahu. Ya. Iya tu kuburu to mataki. Sebenarnya tu kuburu apa makkadaki masino-sino mo kuro, kuro seddi ko, maro kuro masino-sino tak kuburu kuro. Deh. Itu kuburu sebenarnya seandainya yang kelinga tigora tu narojaki. Pa iya tu kuburu e, kalima sesso siwenni tigora tu. Itu su kuburu. Cuma ini dia yang kelinga nasaba depa natemmu sanutta kuro idi. Tapi ri tujunna panritae waliullah, walinna Puang Allah Ta'ala nangkalinga. Idi de. Magai, iyaro kuburu esso wenni wekka dua, wekka lima tigora-gora. Aga tinagorang? Makkeda iyaro gorana yang pertama, sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Engka ko tu pada macawa-cawa, engka ko tu pada sigele-gele akku lebo'ku, engngerangngi. Ana baitul wahda, iya onrong ciale-ale ka tu. Ticawa-cawa ku tu. Mati maladde cawa mabo-mabo ku tu, namutama ka babuaku, cilalemu. Cilalemu. Oleh karena itu, makkeda kuburu e, sappako sahabatku tu, supaya engka mewa siraga-raga lalenna babuaku. Pamunung cilalemu tama, masolakko. Tasappani gare. Sappani sahabat. Kaga sahabat kira-kira? Engka sahabat tega ki tu, seddi tu grup ero, si grup WA. Tega ki tu sappo nasai. Silaloko manye lettu nasai, merapat ke warkop. Warkop aga ku ta didoka. Warkop 77 umpamanya. Wuh, silalona teppa, Pak. Maddeppungeng maneng koro warkop ero, ceddi to kalompok. Engka to, engka kalompok tega ki tu, nasa silaloko pole galo nasai. Apa ri parino kuracci diwi. Kuracci diwi, tak bisa istilah tapa masuk na ya jabaku to. Iya. Apalagi mantan kepala desana si Bulu, aduh, Cinno, alena ketua koro. Iya, mantan lurana to. Alena ketua. Kona ketua, aduh, aduh, bege. Tega ki tu nasa, apa ri parino? Kuracci diwi. Aceddi tu kalompok e. Jadi, ti kuracci di mania. Ada juga kelompok, tega ki tu, anti, anti, de to ganti kue. Hah? Ya. Ya. Tega ki anti tu nasa, magi nasa, kani manye, apa ri parino kamanye Aji Hasmah, denra pa nati ma. Wah. Oh, napoji ladde tu mengacara Aji Hasmah. Apa ri parino? Oh, de tu. Apa ri parino naseng manasu maneng manye gagade. Lo mani yanre, apa ri parino nasa, apa ri parino? Iko ni apa tajaro? Ceddi tu kalompok ero. Tapi coba tanya satu persatu teman-teman kita ini, Pak. Karena sahabat niga nembo missengi matu nase wettu nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala iya mariolo. Loka sandi barellau, kada agaro nasa. Aja mamutamaki kuburuku, jana. Tapi loka sandi mellau, kumatu mate ka, onraka tellung penni tellung esso, kunoro yase'na seddena kuburuku, kunoro pada maddomeng, kunoro pada manre, kunoro pappatoliling, kunoro pada mani kopi, tellung penni ma, tellung esso, onraka. Wih, dega melo. Dega melo. Padahal to massahabat he. Bahkan harta kita yang kita miliki ro waramparatta. Kani oto di olona bolae. Kani oto Harvard, Sandar, engka di Alphard, engka di Mercy. Engka manenni oto mewah koro pajeje. Sisenna mate ki de. Oto ambulans cakke pekke po betul riaki. Wasengi ya penre di kotona ya basolie. Itu tahu, tahu. Pa alena tosi esso wenni kasi batena ero. Massapparangngi untuk pagengkai ero gagae. Tapi kenapa manekka mate nakkero? Oto cakke fokke fola riangero. Coba. Ero. Jadi, namu waramparatta ceto, ceto mewaki sibawa. Makana biasa makkeda kaya iyaro engka memang otona makessing engka waramparana pakkeguna. Jadi taro. Ya. Maka tonga to tu tau naliwe na sayanna otona. Malenyu mattaru, kalamanna de napake ku bosi-bosi, lebbi alena mabbosi-bosi depa reppa ko tona. Nasaba siladde siki man. Lebbi alena sia mabbosi-bosi. Lebbi ri magoje e daripada mulo tona, ono napojinna. Pak, kejadian aku gone apa kuro. Wettunna tuo ro, Pak, mate ni kasi. Wettunna tuo, makkeda bali bolana, maneng katongeng to ya uruntu to liwe napojinna oto. Pasal ele araweng kasi. Tinalai tu mana mila mita jo otona. Inaro denre makkeda lebbiri massewa otoe daripada molo otona ku manu-anu lalengngeng. Denna lo manoto. Tapi sisenna mate. Makkeda bali bolana, cennya naseng ero manunna ero nennaika. Mallakke ero benena. Nakka iyaro naseng otona ero biasa tena parekeng, ya busu-busu attori ko lakke mondero. Woi, bakar kawe Puang Haji. Batemu sayang otomu, kan iyaro nagasa-gasange lakke mondero. Lolo benemu ya gasa-gasang. Coba. Jadi makkedaka, ko engka waramparatta, manfaatkan iyaro wajajutta, pakeatta, ko engka waju barutta, jadi taro ko lamarie. Pake lao ri masijie. Engka bowotta. Tuttu roro makeppang tipake. Nakka baru aseng. Mabbetti-betti manenni ko yolo e tuttu. Manengka na tuttu na pake lao masijie we ko indo e. Dewasa to manu mana. Nemmo maneng te kere keppa ko. Ne, na de to makkeda mega manutta ko lamarie, itaro tahar mace, ceppakewi. Kenapa? Semuanya itu akan menjadi saksi untuk kita. Jadi itu tu waramparatta tu. Itu nakkeda anre gurutta, ku melli ko waju baru, bo. Agang kullengi ro pake yolo massempajang, pake lo masiji. Pak magai supaya kelak nanti mantaji saksi maneng matu itu. Makkeda we pura napake ka uppa lo masiji. Ba, to madeceng puai. Napake ka biasa lo massempajang. Aro? Jadi aja tuttu ero nakka wajajunna malo ya tuttu napake lo masiji. Ya baru napake lo botting. Mestinya pakai yang terbaik menghadap Allah, pakai ero makessingnge, mapaccing. Ya. Ya itu begitu. Jamaah tasya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi akita ni logi den dero sahabata, de gaga, de gaga melo. Bahkan suami istri yang tadinya ku ita we, sehidup semati tongeng we, irita ro. Ele-kele, ku ele-kele maneng ka we, wahai istriku, bidadari surgaku, jantung hatiku. Ya, tak elok rasanya hidup ini tanpa di kau di samping aku. Wah, kasih bayang kelinga. Tapi sisenna mate salah seddinna, mate lakkenna, mate benena, tarima to tapi makku tomiro. Mate lakkenna, tarima to manjalo, puangnge, manu mato. Ala to ona, Puang. Aga na gunaku to lino, Puang, muala di lakkekku, Puang. Dena ulle runtu urane pappada yero, manye-manye mui. Manye-manye mui. Ya. Ilariangngi lakkenna lilemme nalallu, tajengnga. Nalallu. Losi lemme lakkenna makkeda, pattama tongka kotu. Makkeda ro pakai tama nokko de, metau ka, metau mua. Metau mua. Jadi de gaga. Sedangkan istri kita, suami kita, kalau mewaki siraga-raga, nenni melo. Coba. Nah, makkeda to iyaro denre kuburu, engka tu kutu sahaba, lo mewa ko tu siraga-raga. Sappani niga ro. Untu napadakki asenna. Engka tu sahaba kutumbo, asenna iyatu sahaba e iyanaritu Al-Quran. Nah, iyanaro iya massahaba. Caranya bagaimana tu massahaba? Ibaca-bacai. Pak makkeda tu Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," kata Nabi. Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang syafi'an li ashabi, sebagai sahabat. Itu sahabat. Aya sahabat. Itu yasengnge sahabat, namu cinampeki siruntu masso to. Tau, tetta to? Ku to massahabaki, namu cinampeki siruntu. Passo si, to lesu si. Canya itu yasengnge sahabat, ku nabaca Korangnge. Temma wekka tellu tapi taccicami sitau. Bako ramalangi. Oh, nageso mangaji. Katellu lemme. Tapi setelah Ramadan, dena gaga. Itaro mana seko. Bukan itu sahabat, itu bukan. Yasengnge sahabat, namu satu dua ayat, tiga ayat kita baca, tapi berkesinambungan, istiqomah. Iya ko tu tuda-tuda pura magasanna, pura manre, mawasa-wasa seddi padule. Ibukkasi akorangnge, puraki massempajang, ibukkasi taccina. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul Azim. Namu seddi mi aya. Matu spi, tatuda-tuda si, tambai si. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul Azim. Ya, itulah sahabat. Namu cedde mua, tapi berkesinambungan terus. Apalagi ku mega-mega mettoni, tambai tallima aya, pitu aya, 10 aya, apalagi tasi tengnga lampa tu ibaca ciceng. Nah, itulah sahabat. Terus menerus kita lakukan itu. Nah, jadi Al-Quran itu kelak akan menjadi sahabat untuk kita. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Magi na manenno mana ta? Magi na manenno. Malupu ki ga maga tu. Oh ya, silakan ta, silakan ta, Pak. Bah. Pak, ya tomi tu na kopi ku mapella-pella nu mopi. Iya, bah, bah, tenu ta tenu. Malah kurang ko cigor. Iya. Iya. Ini kulo toki ini marigaga juga. Nah, jadi biasa moki kepada magaji mana kira-kira? Biasa moki di, alhamdulillah, Pak. Jadi anggap memang ni makkeda ya sahabatku na matu ya, iya. Sahabatku na. Anggaplah dia sahabat. Ya. Satu. Ini yang pertama. Yang kedua, aga pasenna iyaro kuburu'e, makkeda iyaro kuburu'e sininna atanna Puang Allah Ta'ala, ata malebbi'na, ya, pada talinga komboa, engngerang lalo makkeda ana baituz zulumat, iya onrong mapettakka tu. Coba, iyaro ti nagoraro suwenni, hei, talinga koe. Iya, iya, ati mabo, mabo tuttu kutu macawa-cawa tu dega, mabo tongeng ko ha dega parengngerammu. Pakessingi, mu tamu kelenna mabuakku, mu pettatu. Pettang. Pettanna pettangnge, ye kulino mapettang, masih banyak pilihan. Ketu biasa tahun berapa itu? Assala rawe-raweggi, wenniki teppa mate si lampue tattellu jang, 2 jang minimal. Mate lampu ketu biasa, tette mate tuttu lampu bergiliran. Naliwe cena tauwe. Namate lampu tappa gora maneng ka, "We, pele e, mate lalo ko sibawa lampummu." Onro kere-kere nawana te mate lampu, Pak. Susah pa seddi pappenedding. Padahal masih banyak pilihan. Weddikki mappatolili, ba boleh. Ipatoi lampu gas e, lampu cas e, bisa. To messu saliweng, to mappato-pato api, to mattunu-tunu bale tona. Editta to? Iya. Jaji mana iyaro? Banyak pilihan, tapi ko kuburu e kaga pilihan. Kaga pilihan kira-kira, mapettang ni, macipi ni, mapella ni. Dodiki makkeda, wah, pettang pa sedding, wah, tolong mene tuda-tuda priasi mattole. Memang apa kuro? Mupalari mana? Degaga mappakkuro. Jadi kubur itu tidak ada pilihan. De mappakulino, engka pilihan. Makana makkeda to kuburu e, sappa kombe kutu, engka tu kutu lampu makessing. Engka tu merek lampu kutu e, sappa ni merek aga makessing. Philips, bai paling 3 tau. To? Engka tu lampu kutu liwe kessinna, merekna ya tu lampu e, na padakki merekna, alhamdulillah. Merekna ya tu lampu e makessingnge upattama matu ri lalenna babuaku, makkedai iyaro kuburu e tanae we, iyanaritu merekna as-shalah, sempajang. Jadi tomatoakku iya maneng, namu maga kasi-asitta, peddita, polona potolotta, dena marigaga, cina mi anrasa-rasa iya tu. Ye, cina mi. Ya. Tapi namoni maga mappakkoro kadagatta assempajakki. Ye tona tu itajeng. Dunia boleh kita menderita. Dunia kita boleh miskin, silakan. Pak, cinampe mua. Engka mapa gangkanna, Tapi jangan sampai nanti di akhirat kita menderita. Pakku akhirat menderita ki selama-lamanya. Khalidina fiha abada. Selama-lamanya. Ya ku lino to kasiasi siat. Maga siaga to kasiasi ta ku lino rasa-rasatta. Iya. Iya ku Bone de topa gaga yangkalinga makkeda mate temmanre. Iya. Depa gaga, Pak. Mabessa mato anu e, to Bone, de nalemmu nyawana mita silessurenna, bali bolana, mate kasi temmanre. Paling makkeda, tekka ko malambo were, munasu-nasu. Karo yala ko kaju, karo yala ko dan segala macam. Aro? Ye ku lino cina mi, siaga paling ya 30 tahun, 40 tahun to manrasa-rasa pale. Ye ku kasiasi tottu togaki. Tapi de na marigaga nasaba engka cappa'na. Tapi ku asseri munrinna Puang Allah Taala anrasa-rasang, ga cappa'na. Iya. Makanya taparake lalo ro sempajatta. Taparakaiwi. Ya, taparakai. Ya, apapun aktivitas kita, guru tokki ga, pegawai tokki ga, petani tokki ga, parakai ro sempajatta. Magai, iyamitu nukkuruki Puang Allah Taala ku engka sempajatta. Iyami nukkuruki. Biasaki mangkalinga asu mabbokka tette 12 tette 1 tengnga bennie, bosi-bosi. Nampa wenni Juma topa, ayo wenni Juma e. Ayo, iya. Watu iya nakasi dega silong kalesu ye. Biasaki mangkalinga oni asu makkeda, "Au." Biasaki. Biasaki mangkalinga asu akkuro. Na makkedaki tu, "Wah, Pak, bokka setang kasui." Ku iya, biasa wettunna ya, wettu ku nana makkoro pemahamakku, makkeda mabbokka setang asu. Padahal itu sikirnya anjing. Sikirina tu asue. Iya ku mabbokka makkeda asue, "Au." Makkeda, "Alhamdulillahillazi ja'alni kalban walam yaj'alni tarikus salah." Eh, Puang, alhamdulillah, sukkuruka mupancaji asu. Daripada mupancaji tau kawi, to de nalo massempajang karo he, igesu. Mage, nito ticala ku lalenna kuburue. Jadi itu asu ku apa? Ku tu engka tu nita, iko tu loko-loka nita ya tu ticala lalenna kuburue. Ini mi rupa tau de nirita. Nyarangnge manu'e tu nita mana tu ticala tu. Seandainya macca manenna ya tun. Kere aga mita ku tu bangko. Kamu bangko tak to? Kere aga bangko ami terus. Pakessing sampai jamu bosku, Pak. Nah, panda satu koro ya wita. Cuma de nanenna. De nanenna. Iya. Iyatu manu tu ku subuh-subuh taga benni na timmoni-moni berarti engka tu nita, mita malaika. Maka turu-turungeng malaika nita. Asu e ku mabbokke mita to icalla tu. Calla. Inaro nagora makkeda, "Wih, Puang, kasi sukkuru moka ipancaji asu." Daripada ipancaji to kakkade haro, de nalo massempajang jadi ireppa-reppa ulunna. Haro. Coba. Tapi ko idi ko de to gaga di. Pak massempajang mana mawita, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sempajaki, Pak, sempajaki. Iya. Bahkan aga buktinna makkada lilenna kuburu engka kehidupan. Jadi itu kuburu de tu mamma makkadaki lewu-lewuki bawa koro kuburu de tu. Makkada, "Weh, nyawa pa seddi koro mattajaki bawa pake." De tu, ya tu kuburu engka tu kehidupan ko tu. Engka nanging-anging surga, engka nanging-anging neraka ko tu. Ritujunna to madecengnge itimpakengngi jendela ko kuburunna tembus ke surga. Jadi iyaro hawa-hawana suruga engka nakennai. Iya tosi to madosae. To mega pangaddinna, to de nalo suju Puang Allah Taala, ibukkereng to iyaro jendela, tapi iyaro jendelana kuburunna tembus neraka. Jadi depa natama neraka masessani. Buktinya apa? Engka biasa, engka nasai wettu Nabitta. Ini sejarah ini. Ini kisah. Kada saya sewettu Nabitta najokkaro bersama dengan rombongan, bersama sahabat. Tiba-tiba Nabi, unta Rasulullah yang paling di depan bersama Nabi itu, tiba-tiba berhenti. Jadi gora sahabat, "Ya Rasul, magi to leppang? Magi tu naleppang tu pasukangnge, rombongangnge tu?" Makkeda Nabitta, "Leppakki, engka leppang, unte, de nalo jokka, Pak, engka to icalla yolo he lalenna kuburu he." Jadi ero unta nita ro. Makanya de nalo lalo magai. Icalla. Naseng niga iyaro ya Rasul, siapa itu? Naseng dua. Engka urane, engka to makkunrai. Jadi dua koro icalla. Makkutana seddi sahabat, "Ya Rasul, iyaro urane de icalle, to dega nassempajang?" Naseng, "Massempajang mai ro." Naseng, "Jadi magi pale na dicalla tosi ero?" Makkeda Nabitta, "Gara-gara passabareng icalla iyaro buranero, pa wettunna kuttu ku lino, narekko temewi, depa namatetti temena mabbissani. Mabbissa moi, tapi depa namatetti. Kamopa capa-capa tenena wedding messu, mabbissani magatti napasang sularana. Matti ku tangassoi masengngi maneng sularana, Pak." To? Makkeda magi je nati masengngi sularaku nati mabbissaka. Kukkuki cara depa namatetti. Icalla to makkue. Pertanyaanna, magani kasi ero silessuretta, de meto nabbissa. To mabbissa lagi Yesu. To? Kato-kato tu de meto nabbissa, bahkan engka to kono-kono ketteme tu, tapi de to gawe to kapota mappakkuro kuberaku. Noki asenna. Makkeda Nurding. De to Nurding. Noki asenna ku tattane. Ku jalanangnge makkeda teme ro Nurding. Noki. Pura ero nagetti balu pellari ria. Wih, ai, hati-hati, Pak, hati-hati. Engka lalo ha, kallolo. Tattemewi, aku mi tallonganna teme. Nappa jinca ku ri ase bolana. Tettottoni magatoni, wai. Iyanatu passabarenna salah satu kenapa laki-laki paling banyak terkena prostat. Aisa prostat, apa namanya, kencing batu, apa namanya itu? Kencing batu. Salah satu penyebabnya karena keseringan kencing berdiri. Salah satu penyebabnya. Makanya itu lebih banyak laki-laki prostat daripada perempuan. Toh? Pak urane ti napoji tame tettongnge, itu salah satu penyebabnya. Toh? Makkunrai ka masa magatona tu makkunrai kalau tame tettong tu. Wah, kalalenna petirita. Iya. Apalagi kalau boki asenna makkeda anti. Dena ka jaja de. Dena ka laleng. Iya. Iya. Kan gitu. Nah, kan? Salah satu penyebabnya adalah itu. Ya. Satu. Makkedai sahabat, "Ya Rasul, ya tosi ro makkunrai ye. Maga tosi ni calla pale, de to kena sempajang ro." Makkedai ya Nabitta, "Sahabat, bah, massempajang mai ro. Magi pale ni calla ladde kasi ro." Makkeda gara-gara icalla iye makkunrai nasaba wettunna ku lino liwe nen, nen. Liwe, liwe nen. Dena marigaku manennaki, yang penting nenna ta ibu nenna. To? De'na marigaga iyaro manennaki, yang penting deceng inenna. Pabbangsana iya, aku de manenna, de jaji. De jaji. Tapi musti deceng inenna. Pangka to tu to manenna, sengi, tengi janami padanna rupa to nanenna. Iya. Napoji ladde maggosip. Unangkani setta cede, puah, de nulle matinro matanna ko dega napada. Pak, itu makkunrai tu ku kani setta cede tu, de tu narenra tapati poso tu. De nulle taro gaga. De makkeda li rahasiaka reke, makkeda baja pi to, de nulle matinro matanna. Loha mappada. Loha maggosip. Ku mabbenni, de gaga wedding napada nabbenni. Nampi tette setengah nenneng, noni bolana massari mapa. Di massappa to. Tattingka'na jandelana bolana i Wati na, nakabenna, "Hei, Wati. Wati, magi naseng." Dettogi Wati. Dettogi Wati kedi. Dettoga. Makkeda aga naseng. Hei, engkasi naseng. Aduh. Kasi rahasia. Wah. Oke. Coba. Jadi, de nulle ero, timanenna, ya, ini bahaya, ya. Manenna, apalagi ku botting. Ku itu mita. Nampi tette serele, dah. Engkani caddo kuro lo majjempu kuro diolo ro. Anninna ikal nakellu maneng anninna nappa napalecce ko. Kessi-kessinna anninna de. Napalecce, iya, iya, ku Puang Allah Taala kessinna ku itarongi. Nakellu nappa napalecce ko. Napalecce ku yase. Nah, nagarisi garisi kerose. Awe, masegge tongeng tu makkune, Pak, namu Puang Allah Taala dewa tu. Jadi, jalalo, jadi, maga mepa le kurane, de mulle mepa, Puang Allah Taala gi dewa. Itaro Puang Allah Taala kue, na, nakellu nappa napalecce kue. Iya. Kade kuro majjempu. Nah, titani kare biasa perhatikan makkunraie. Asal engka to lalo tu tama barugae. Biasa we jarinna te sijukke. Asal kasi masalah-salah dita. Sijukke sese. Magi naseng. Wajajunna gare wita. Tutturu napake. Iyaro bottinna nasa yami toro. Iya bottinna yami toro. Magi ko na wajajunna mato? Iya ko masiriki, patirengngi wajaju, makkeda pada akkunrai masiri-siri, ka sedding mita ko tuttu-tuttu aku jajunnu. Ke wajaju ngala dua pasang he. Ku bottingi matu yami mupake lah. Kessi pun mappakkuro. Iya si tollalo, iya si sicukke naseng. De nasikenna jilbab e sibawa baju e. Tandanna ma baru-baru macam majilbab. Mana keja icarita manero? Iya si lalo sang. Ita gare naseng anunna, temunna he. Lipstikna, lipstik palsu napake naseng. Mami naseng lecce kuisinna. Ternyata ku lecce kuisi lipstik palsu. Jadi ku engka to magaya ladde wita magengke na, nalecce ba lipstikna ku anunna isinna. Palsu ya tu. Palsu ya tu. Jadi sininna to engke lalo ki olona nacalla maneng. Iyana naseng Nabitta e. Niwa nennana. Na iya manenna ro icalla ki kuburna gara-gara mappakkoro. Pada saat itu Nabi malai do anu palapa korma. Nampa napolo dua. Nampa natancapkang yase'na dua kuburu. Natanengi, nanu to nacodokeng. Makkeda sahaba, "Ya Rasul, buat apa itu? Manakai malaki pokoromi bage dua nappa diaccodokeng?" Makkeda Nabitta, "Untuk meringankan siksanya orang di dalam kubur itu." Akkunitu mala aggurung panritata makkeda, katu biasa de namarigaga ku jokkaki massara kuburu, pacce iyaro, katu biasa pacceki daun bunga-bunga. Kita tabur di atasnya. Biasa tanekki dan segala macam. Ya, magai nasaba iya tu anu toi monro yasenna kuburu itu, itu berzikir untuk orang-orang di bawahnya. Massikkiri itu. Tapi yekku yaro itatta-tattange bunga-bungae, dia hanya mampu berzikir sampai dia, ketika dia masih ini, ku marakkoni paja nih. Makanya tadengngi. Engka angsanna ko je cangi-cangi di dong, pohon cangi-cangi ku sope makkedaki do pelle kaliki. Yekku bone makkeda cangi-cangi. Itanengngi ku yase'na ero. Tanengngi. Aga gunana ero? Massikkiri ero. Anu itanenna koro. Aja diunui, yekku maloppo pale, itebbang bawa dianu, dipangkas. Tapi jangan sampai dibunuh. Yekku engka seri-seri, aja diunui. Rapikan saja. Yekku parellu akkatte lalo happa to seri-seri kuro. Katu seri-seri rapi to, aga sennero? Makessing itu? Rumpu aga senna? Iya, mana kasi japako bae. Na to Bone mato. Nangka makessi-kessi anunna mana tawe. Engka matu manu makessi manu bangko. Janji manu Ogi, nangka manu paccocoro manu Ogi. Engka matu jangkere, makessi jangkere Balanda, Balanda si. Iya nama engka paccocoro bae, jangkere Ugi. Engka matu fau liwe kessinna tappa fau anu, fau aga senna? Fau bangko. Iya makessi tappa fau anu, fau kecci-kecci. Nangka makessi anunna manata. Padahal ku mato Bone tu. Jadi begitu. Jadi, dena marigagi tana ero, tanakki. Pakatu tu biasa kampong nakkate maneng munu. Purani ramalang makkedani kepada seluruh masyarakat, matu ku Sattui atau ku Ahai, pada yundaki lo maneng lo massomporo ku kuburu e. Kamanani nanungki petta desa manyoba he, lo mani paceki somporo. Wah, somporo mate maneng. Malenyu maneng kuburu e. Makkeda tauwe, kessi pa kampong te, iye kuburanna. Memang makessi ri, tetapi ri sesena to mate, seandainya yang kelinga gorane, na tau tundra-tundra manekki. Marke aga tona tu munu, iko tona makuttu melo doangki. Munu si ero nanti massikkiri ero ko idi. Yang dibunuh itu sekitarnya, jangan dibunuh di atasnya. Iyaro bawa, iyaro weddingngi yola erona, tasakka-sakka ro. Iya ku pale ku yasena iyaro kabo-kabo, diperbaiki saja dibunuh. Nasaba iyaro luar biasa kasi iyaro akkegunana iyaro massikkiri to engka ri yawana. Nah, siapa yang melakukan ini? Rasulullah. Rasulullah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, jadi iyaro denre makkunrai makkeda Nabitta, magai gara-gara nenna'nami namappakuro. Makanya tomatoakki, dewe na marigaga manenna'ki, tapi ku pale tappa pole si tappa pagattiki pale ku Allah Ta'ala, astagfirullahaladzim. Nih. Kulo siki matu kuro, tappa manu siki, tappa astagfirullah. Demi na wadde kada, anu, astagfirullahaladzim. Magi memang ji, anu, astagfirullah. Iya, capaki pale sekolah ta tobaki magatti, Pak, iwe to kasi makkunrai tu. Siladde memang. Kametto manana manenna. Napoji metto aku. Mammana pole te makkunrai, mammana pole ku deneta Hawa. Iya urane mammana pole ku deneta Adam. Teppu ni gari asenna Hawa e. Hawa. Manganga pi najaji. Hawa. Dia pakai Hawa. Najaji, manganga Hawa. Jadi makkunrai mau betul betul apa kue? Apa urane Adam. Jadi urane mega mammekkoi, lebih ri mammekkoi daripada manu. Ya. Tapi biasa mammekko, wah. Ya. Jamaah tasya ini. Kemudian, tesiaga ni, metitta ni seddi. Ya, tambah cedde di. Ya, tambah cedde. Nah, sekarang kita kembali. Jadi, aga denre ero, lesuni pema denre koro anu dero, makkeda aga ero denre ero, apa, lampunna ero as-shalah. Sempajang. Bahkan, awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama dihisab oleh Allah adalah shalah. Sempajang. Bahkan na ibarat tu Nabitta makkeda, "Inna sholata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada lebba itu onronna ulue ri lalenna watakkale. Itu parumpanana Nabitta itu. Onronna sempajangnge ri lalenna agamae, pada lebba itu onronna ulue ri lalenna watakkale. Nah. Oh, Bapak. Penting ga iyaro ulue? Penting, Puang. Ulue. Penting. Penting. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Penting ga iyaro ulunna Bapak e? Penting. Aku tol mattoletta siladde gitu ta. Di antara anggota tubuh kita ini, kungka to biasa iruntu degaga ajena biasa. Wah, pura biasa ki gande to dega ajena. Engka to dega jarinna biasa ki siruntu, maga di, we, anu, na wenre ko na aku gande ko, tapi coba gare massuki matu koe. Tappa engka ku tengngana pagempang koro tatto-tatto dega ulunna. Loki leppa mewa kurana makkeda, "Tegi lulutta, Nak?" Tappa de gaga. Lesso ko motor, sale motor. Mappari-pari lari aro. Maga ko nasa. Hah, de nulle mette. Maga ko nasa. Setang. De metto nakkeda engka koro to de gulunna, maka metto setang. Jadi ku de ga ulu aga senna? Setang. Jadi ku de ga ulu maka ki setang. Na makkeda Nabitta, to de'e nassempajang pappada lebba tu tede ulunna. Cewi makkeda Nabitta, na de massempajang setakko. Pertanyaanna, engka ga setang tama suruga? Gaga. Jadi ku de to massempajang, labeki, nakalinoloki Puang Allah Taala tomatoakki. Jadi assempajakki. Sempajakki. Terlambat ka, Ustaz? Taro di terlambat. Iya tu kongka. Iya. Ustaz, de usempa kasi lesu mabbere jama ku masiji. Patiki bowo di galutta. Patiki wajaju di galutta daretta. Kukira massempajang, yang penting assempajakki. Iya, maga nasaba iyaro matu ukuranna Puang Allah Taala. Ku de gaga sempajatta, nakalinoloki Puang Allah Taala. De gaga angketa. Aro. Dena weddikki makkeda, itaneki matu makkeda, "Massempajang mokko ga?" Kedai. Aja mutaneka iya ro malaikat sempajang, Pak, canya tokka guru agama. Ya apa tadi maka? Canya ka ustaz, dia mutaneka ku agama. Dia tolong sempajang, Pak, ya, petani moka, de napa ko tu? Setiap orang bertanggung jawab terhadap dirinya. Iya. Makkeda magani pale ya ustaz kasi macuana nappa ka macinna massempajang, ya apa nulle makkafala. Yang penting alhamdulillah engkana ketuniata Puang, engkana tuniata. Iyana tunita Puang Allah Taala makkeda ya takku engkani niat. Nah, itulah yang diukur oleh Allah. Ya ku engkani niatta, alhamdulillah. Pak, itu sempajangnge asal engka niatta. Insya Allah bisa. Bagai. Iya tu rokonna sempajangnge lima mi. Nomor seddi, takbiratul ihram, asal maccani makka jaritta. Allahu Akbar. Engka riwayat makkeda ero Nabitta ko takabbere sillempu doccilinna. Tapi kan biasa megi rita beda-beda tauwe takabbere. Engka mappake Allah. Lah. Allah. Allah. Oh, mega rupanna. Mega rupanna. Tapi aja nati mappake wangi ro. Ya penting sempajang ni ha. Manangka ero apa mana madar mana salah aja mappake wangi ro olo. Sempajang ni olo. Yang kedua, Al-Fatihah. Iyaro rukun Al-Fatihah. Ya pala baga Al-Fatihah. Maka tu de napala Al-Fatihah, tapi ko alhamdulillah napala mua. Nasa okira ka ustaz nasa ye, Al-Fatihah. Loka nasa mala pabburai, senna okira nasa alhamdulillah tate. Agama e pale ko Al-Fatihah, alhamdulillah. Mage nappakkero iyaro to riolo, tak beda makku ko idi e. Aga na bacamu Al-Fatihah na, de nakkeda, anu, aga na bacamu Alhamdu. Aga bacamu na Qul Huwallahu. Aga na bacata na Ili Ilafi, de nakkeda surah Al-Lail, surah Al-Ikhlas, surah de na teppu ero. Tapi aganna pale ero akkeda, aga na bacamu, anu na, Tabbat Yada, ero teppu na. Makana ku makkedaki Al-Fatihah biasa dissengi, Alhamdulillah semua. Padahal ya mato. Kan. Satu. Yang kedua, yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Yang kelima, bere selleng. Bang. Allahu Akbar. Nah. Ustaz, de wapalai baca-bacana doa iftitah, de wapalai doa iftitah, jana. Ya ku de wapalai Allahu Akbar kabira walhamdulillah kesajana, ndak ada masalah. Jadi, attaruni baca Al-Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, magasi? Degaga pappamumpuku. Indah taina, de wapalai. Kul huwallahu, de nawengngerangi Ustaz. Wal asri, liwerekke'na. Aga pale, degaga. Degaga. Jadi, Ku dega ya apala, attaru bawani roko. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Roko ni. Makana timang itu, katu biasa kui mattu nappa nallupai bacana. Mappa muppu tappa nallupai. Makana tu dua tu lala wedding yola, nomoro seddi sullei magatti dengan surah yang lain. Atau yang kedua, tappa roko bawani. Ya ku yallupai tappa roko bawani, aja tappa. Pakkato tu to imang. Nanniangi ha. Nulangi si pemeng. Pak makkeda to, de tenna uruntu'mu. De tenna uruntu'u. Iya. Salaini, ku iya, aku salaini. Pak keto-keto tu surah de ulle runtu'i. Naso de uruntu, apalagi kuliah. Makanya kuliah de ulle runtu ka, karena ba de uruntu ko matu, naso ba de ulle runtu ka. Karena tu cerita to. Makanya ro, anunna ro lakke nemmana. Lona massempajang, iya metu imang, ku mangaribi. Weh, rennu pa benena, weh, puana kenna to di pammase tu bapakna, Pak. Dua meni anakna pole massempajang. Awe, nakenna to tu pammase bapakna. Sisanna mangaribi, ya. Nampi takabbere tari benena. Allahu Akbar. Makkeda latina benena, wih, bapakna kassi pale suaramu. Taku mukala-kala. Makassi tu, Pak, Pak gitar. Pak gitar kuiri laleng itu. Makassi, makana ku ke Pak gitar ki olona masiji aja lalo kan. Cuma mendek mana ku tona kafiri mana tim aja aja. Palecewi. Pak, natama ku masiji e tu, wae macam bang. Macam apa bangi? Aja tuttu ri loto'e, tuttu batu tu. Ku kampokku iya, maki sibuku ni, isi buku lagi leda. De tuttu ifa bang. Ega aku bang na mangongo mana su. La Allahu Akbar. Makkeda soi au. Mega kan, asal mabbangi mabboka maneng, ku cara. Lato-lato dikasih sibukunna lagi, keleda-leda maneng. Mage de nalagi peluang iyaro anak muda de magguru. Pateru na makkeda, "Depa muballe ke?" Mana kaya dega hubunganna? Pabangi tu nanae. Iya. Supaya engka generasi. Nah, iya do rende. Allahu Akbar. Wah, makkeda bene no, iya. Nalani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sibici anakna monri ri pada saya. Kasih pasorana bapak. Makkeda denna, "Aja ti mannenna. Dewa di manna ti massempajang." Kada anrinna sa, "Deje wa mannenna, makkutana ma." Anak-anak apa anak SD? Pura iyaro, Pak, detto macca mato reke iya bapak anna lakkenna, Pak. Biasa mato mangkalinga carama makkeda, "Ye ku mangaribi itu rakaat pertama itu paling afdal pappamuppuna itu kuliah." Rakaat kedua kul huwallahu. Nalani kuliah, na de kena darasa. Ah, inaro denre. Dittai banget. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Kalau wasijlakum, alena nallupai. Napali pemeng. Wala ana abidum ma abattum. Napali pemeng. Tadi benena mo nasawe bapakna sadar tongen no tu. Demo lo palettui kuliah. Lo mopo mewa siraga-raga padahal. Nallu pero. Lesu si pemeng. Wala ana abidum ma. Desi naruntui. Napali si mapade. Tadi benena mo ri bakal, "Wih, bapakna sadar tongen." Iya bani nasadar makkedai, "Nallu pe kafa bapak." Wekka pitu menit mappali-pali, mappakkese. "Nallu pe kafa bapak di panang-nang." Nallu. Ah, makana pas narapi ero, "Wala ana abidum." Manu tadi? Napagguru ni, pala dega na, pa dega to laing sangadinna alena, anakna miccu mopa. Napa marengngerangi lakkenna, "Lakum." De parangkalingai. "Lakum." De parangkalingai. "Lakum." Ai, nangkalinga ni. Natambu siseng kada, "Lakum dinukum waladdallin." Ga, salah si. Salah si. Makkeda si anana monri, "Amin." Pada pusani makkeda ni laleng atinna, "Sempajang aga na we ipegau e, depa nengka torroko," kedari makkamin anak monri. Makana, aga nala, tappa nala paddissengenna makkeda usulle bawang ni. Nampa lo nasullei. Pak guru pangaji matokoro mangaji, toko seddi bolana, tinangkalinga anakku ro mangaji. Iyaro nala pappamuppu. Naselleni, "Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum." Makkeda anakna monri, "Bapak, ikra dua ya tu." Ikra dua nala pappamuppu, awe. Pada mabela no tu. Makanya makkeda agamata, ye ku dena ga misseng, tapparoko bawang no. Allahu Akbar. Selesai. Ustaz, dewa pala ibaca-baca naroko e. Dena marigaga. Jakna. Jadi boleh tu salat tidak dibaca kalau rokok ki. Kalau begitu, Ustaz, aja bawang na pale urokok, pade toga ubaca. Ah, iya tu salah. Pade murokok. Justru yang salah itu tidak rokok. Kalau tidak ada dibaca, tidak ada masalah. Tapi makkeda agamata, iku rokoki, yero irita, yero melo, yero sujud. Yang mau ditempati sujud itu yang dipandang kalau ruku. Pakkato tu rokok sangindo ajena tena becci. Buah, loppo indo ajena ro teh. Weh, bonjo indo ajena. Itu. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa mulai baca-bacana sujud e. Ajakna, tidak ada masalah. Jadi, ku de' baca ke sujud ki, sujud ni bawang. Tidak ada masalah. Allahu Akbar, Ustaz. Maga pale ku tudang ka, Ustaz, de'to apala baca-bacana tudangnge, ajakna. Terima gaga. Maga pale ku mattahiyya ka, Ustaz, yang terakhir. De'to apala attahiyatu barakatuh, ajakna. Jadi, Ustaz, ya pala maga sahada e, bah, ku sahada wa apala. Salawat, bah, nah, iyana tu iko modala'mu. Iya ku mappasahada langsung baru makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Iya ku de' to makkacoe kilaleta mi massempajang, attaru bawani mabbere selleng, tapi ku makkacoe ku imangnge, tajengngi imangnge. To? "Assalamualaikum warahmatullah, Ustaz." Magasi, nasadewa lo balik kiri. Menengka, engka bombeku. Kasi bombe na desi lo balik kiri. Pakku tu siruntu bombe meto siruntu tu ku masiji, sideppe tappa massa. "Assalamualaikum warahmatullah," tappa siduppa mane, "Wassalamualaikum." Wah. Bayangkan sadi ku siduppa mate, nasi bombe ladde ki. Dah. Hai. Maja apa pappadeddingngi. Makana, Bu, di, jasi bombe-bombe di. Di, jaka si bombe-bombe di. To massempajang na majaya ro pappadeddingngi. Bolehkah tidak menghadap ke kiri? Balik ke kiri? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh. Sanaga sempajangnge, sempajangnge sah. Dena nacallangki Puang Allah Taala gara-gara sempajang ko lengka ero. Tapi ko mabbicara kaidah usulki, makurangmi turuntu dibanding tauwe. Magai, mega ladde sunna isalai. Na iyaro sunna maloppo maneng appalanna, tapi taro toniha daripada de to massempajang. Pakkuero itajeng makkeda, "Wa pala maneng pi matu napaga massempajang," de na to massempajang. De, Pak, de, Pak, selesai. Tapi iyaro rita Puang Allah Taala niatta, usahata. Ku enaro iyaro limana ya pala itu naro cedde ta cedde ta bata cedde cedde. Yang dilihat oleh Allah usaha kita. Mudah-mudahan ya tu usahata, de to mana makessing ladde sempajatta, tapi iya tonaro sempajatta pattamaki suruga, magai nasaba sempajatta iyaro nita Puang Allah Taala makkeda, "Wi atakku, lo memang kasi massempajang, makku metto menre kemampuanna." Allah itu maha bijaksana. Makanya to matoakke aja makkeda, "Akkapa matu wajaju barukku napaka massempajang aja." Sedangkan wajajutta mapaccing-paccing ni rita, de makkeda de toga najisi'na ye, pake ni. Yang penting ero menutupi aurat kita. Kada niatta sempat. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, betta di kapang. Pamammula ni witang keto tita selle-selle uttuna. Wekka tellu ni selle uttuna berarti, ai, bahaya ni ku genne wekka lima. Bahaya ni ta. Masa. Iya. Tapi ko ta istafu, insya Allah. Ya kutudang mappake mare. Mare, Pak, itu sudah biasa terjadi. Ya ku. De nakido. Oh, bagus saya, Pak. Anto.